Whawhitai lahi ki he iki, ki he ne ofa, o kwhai mai ki he tau moui, o tau te ausia mai ai houa whakakoloa koe ni, pia ke langlangi a pia ai o tua i he ngāu e ko toa pia ko tau whai, lotonga e tau ke moui, e māmani koe ni. Pia ko tūlahi koe uhinga ia ke tuku taimi mai, pia ko whakatotoka taimi ai o tua ka te tau tolu, o tau ko ausia mai ai a koe ni. Ko ne whakaamu ia ke tau ausia ko toa mo tau mateu teu ke aho e toi whoki mai ai. E koe makatu unga ia o mo ui ai karistiane, mo i anga ia pe koe pēna ko le pe koe climax ia mo ui ai karistiane. Ko anticipation koe ni mo e whakaamu koe ni mo e manaki ke toi wheohi pe mo e otua. Pa ko tua ko tau lalaka tuan ke whaasinga e ta uafi ta fitu. Ko ti se mai ni, wango fulu, ahano ahau. Toi pe a ngai ahanai hong flutup, pata wau ki waf tavalu. Paka whawhetai pe mo i tau whewi, ne whaunga whewhe, ai tau wausia mai ai aho koe ni. Koe o tuape, koe taripe ia. Whawhetai pe ke he iki pa tau whakamalo ki o tua, ki he ne ofa ko toa pe. I kai ke ngata, pe me ka mataanga o taimi, ka aku kei wholofola mai pe ai o tua, o au mai ke taimi. Ke ne whuaki mai ano alo ko sisu klaisi ke hoko mai ke maman koe ni. I he kakano. Koe uhinga pe, ke ne experience pe mo ne mahinoi, a tūkunga o e maui o tau whawatuai. Whaam ke tau maha tau wholofola me tohi a mātiu vai ua, vesi ko na tātaha ki e taha ua pe a pehe an wharea. Pea i he nau hō ki he whare na nau mamata ki he tamasii, na i he ne whae ko mere, mo nau whakatoma pe e, o hō ki a te ia pe ko nau vete e nau koloa, na nau atu ki a te ia e ngai mea ofa koe koula pe mo lai peno pe mo i mula. Pea waloki a ka nau tolo he o tua i he misi, ke oua te nau te alu ki a he lota na nau alu ki o nau whanua i he halakehe. Pea ko alu a ka nau tolo i longa ange ko haa mai haa angelo a iki ke Josefa i a misi a ne pehe. Tu hake o ave a e tamasi mo e ne whae. Pea ke holataki i ki ispite. Pea ke nofo ai ke oua ki u whakahake a te koe. Kei hui e kumi e he lota a tamasi ke tamate ia. Pe tu hake ia o ne ave a tamasi mo ne whae i he pō o alu ki ispite. Pe na ia o au ki he mate a he lota. Ke whamoni aia na e wholofola aki e he eiki i he palo fita o pehe. Kua ui mai hok whoha pe me ispite. Whakamka toa mai e vesi ko no taha wai a mātiu wahe ua ke whai me ai ha tau poretaki e aha koe ni pea pehe mai pea walo kea ki nau tolu i ha mesi ke oua te nau whoki ki a elota pea ne nau alu ki o nau whanua i a hala ku kehe. Ta whakakawenga ki pea e vesi koe ni i a whamapopo mo ha samari o e vesi koe ni o pehe mai koe ilo o sisu klaisi. Koe fōu i a hala fōu. Pea koe whaka ilonga hono iloi o sisu klaisi koe fōu i ha hala pe koe mo ui o ku fōu. Pea ko ta whawheta ai lahi ki he o tua ai ne mohu alo o whā i he tau toe au sea mai pa mo no whina ngalo ke te tau tolu ke whakahe a mai i he ne wholofola o hange koe vesi o e aha koe ni. Pea koe ne ku lawe a mātiu heni. Pea koe ne whakawhiloaki mai ki tau tolu ki he ngongo lelei o i whaka o singa o tau motua koe ni. Kai pehe whaka e tau sio atu ki tau fōu.
fu mare a pito ne hiktohe e mātiu ai aloi o Sisu Klaisi. Kona maoni e ukai ke toi hanga e mātiu ia o toi ti te ila mai hono aloi o Sisu o hanga e ko ia o kulawe ki ai pea mo hanga e ko ia o whaunga tohi ki ai hono whamatalai e luke. Ka koe emphasis mo whamamafa a mātiu ko e a ahi mai ko ene e kaumaki. Me he hā ke e pa mo e nau whekumi ki he pepe fo au ko ene ko Sisu Klaisi pea mo e ola ko ia o e nau whekumi. Ka pēha whaki o kute kawa me mea ko e ni. O ki kaketo i ai ha whakamatala ia a mātiu. Whikau aki mo e ulu nganga o e whetuu. Pa mohana whotu ngā mo e whaunga o ene ngā unu ki he patu nai alo i ai a Sisu Klaisi. Ka ko heke pe ai toka ngā ia mo e tāketi mo e focus ai whakamatala a mātiu. Ki he o mai e he otua ha whetuu kene tataki ai kau makini. Ke nau whiiroaki pa mono alo. Ko Sisu Klaisi. Ko ha whetuu ne tataki ki nau tolu ki he whetuu ngingila. Taimula he kwa tau whahenga ulu nganga pe ko tau natula koe whaanofo pa mo e amanaki ki he mea koe ni. Ki hano whe kumi mai ki tau tolu mo kumi mai ai o tuai ka tik tau tolu. Pe ke hanga hea tuai whakahai mai ia. Pa ke hanga hea tua whamoni I mooni mai ia. Pa ke hanga hea tua whaki mai ha tau mea awha. Koe whaunga hea a tangata. Ka koe whaunga e o tua o ku tatari ia kia tek tau tolu hangea koe lawe a imi o ku tatari a ene tamaike oma ki ona whoha. Ke ha, ke tau whoki me whaitoko. Pe ki hakau maki koe whaunga motu a ia. Whaunga whakafuakawa motu a ia. Ka koe whaunga fo ou, koe kumi ki ai pe koe whekumi ki a Sisu. Pe tau ilo I koe a Sisu. Pe tau ho ki ai, pe a tene whaki mai ki a tek tau tolu. Ai whaunga koe a ke tau whau wai. I a halau whau. Pe hange pe koe taula mai o kau maki me he otua. Hono hiri koe a te waki kaka I ki nau tolu e helota. Pe a valokia ki nau tolu I ha misi ke oua te nau toi whoki ki a helota. Pene na walu ki o nau whanua I a halau whau. Koe alunga ia o Eucharistia ne. Ke walokia ki tau tolu he lamari ma ononi pe taimi ko ia ko lavai ke hanga he lamari o ia tua o ngahi ki tau tolu pe ke whakatokanga ki te tau tolu pe koe mea lewa koko ke tau whoki pe me whai toka he o tatari o tamai ke oma ki ona whoa. Kau tatari ia kai oua pe ko tau ta whoki mo tau whoki me whai toka pe me angala. Ia loto glavea, ia loto mufesi. He ko whahinga loto ia to kai e o tua. Kau pāte tau sio ki a whonga e oua ki e whakaukau. O vesi malanga o e aho ko e ni. Te taulawa ke tau kamata aki ia ulak stepu o pehe mai. Koe hala mo tua ne whaua he kaumaki. He ko taupu a ko ia e kaumaki na nau taumu a pek na tolu Jerusalema. He ko senta ia ba mo kolomu a ia
o kuanga o tala no kuini. Pea ka whetu o ia pia ngai palasi ai o alo iai ai kau pirinisi whare o tui. O ku iai e kau poto matātao kau taura iki kai pehe ke he kau ilo whakateolosia ka te kina tolo nau ilo e o wau o tempare he koe kolo tāla ia o whanuai ai ngahi le lei kotoa pe o kuanga o tala noa kuini. Peko tō malawa pe ke tau pehe koe fua kau he i e whe komi koe ka si sukulaisi ke alo i koe kau maki. Pea kuha mahena pe ea me he nau toi whakawhehui a e me a kua nau mui mai ai. Pea kia he lota pe mo ene whehui mo loto tangi a whakapuripuri ko ia ko ha whehu i tāmati boni. Ko wha a ia ko alo i ko e tui o kakai siu. Ano ai mai no o ko mai i he vete ko ia mo e vesi i he vete ko ia no mai tohi i paki a wesi. Oku i whe a ia ko alo i pea pehe ko e tui o kakai siu ke auratu o wakai ia. Pea aku whakapuripuri mai ai whai ngā loto ko e ni o siakita o e kāga a loto ko e ni o tāmate. Pea koe nau tari he nā mamata i ha hake ki hono whetu o pea ko mauomi ke hu kia te ia. Ko toi ka pauna nā mui mai pēa kau maki o whakatatau ki he tataki ai whetu u ko tuku mai he eiki o tau tui he kai te nau he mo toi whai ha toi whehu i maulalo peheni. Ko rea maki, o ke kake ia i halau mahino ia mo no ti whaini o rea koe ni whekawaki mo i fo rea maki. Pea kulahe bea ngai whakawhiofi mahalo be koe kau poto whakafilosefa whakasainisi mahalo be kau astalonoma mahalo be ka hatui ka aku mahena mai be koe ka kai mahu inga. Pea mo maulunga i e society o e aho ko e ni o klaisi. Mahalo be ko ha kau poto whakateolosia. Pea mahalo be ko ha kau siu nei kai ke nau foki mai he whakahawhi mo whakafoki o whakahe me i Papilone ke nau kanau ke iako be he ngahi toi tapu whakahepe lu ko ia i Papilone. Pea whakaha ia be ia he ngahi talanoa whikawaki mo e lawe ko i he tohi a tāne ala vai ua whistawa kai pe vai tāwalu. Pea mahalo be ko hakau pato whakatoi tapu. Nā nau whekumi ki he mo oni o i misa ia. Nena wako he ngai ako teolosia whakahepe lu. Pea mahalo be ko kau astalonoma. He ako mahina mai heni a na tula whaka astalonoma o kau maki. I hono whaka eke e he lota o whikawaku. Pea mo e taimi, mo e whetu una e hoko ai whetu. Ka ke uhinga whakafufu ki a he lota i ene wheu i ko ia. Ko ene whika i me taimi ko ia a e tau motua o sisu. Pea lava lewa ke fatu whakafufu ki ai. A ene hanga ko ia o tuku ai fo i lao ke tāmate i whakatokolahi, whanau tangata ta ua kotope. Te vesi fitu mati vai ua tala mai. Pea toki omi whakafufu e helota e kaumaki o ne eke kiate ki nau tolu ke mahu inga maarie a taimi o e ha ai fitu. Mahalo poke kaumaki ko kau astalo noma. Ta mahalo poke kaumaki ko hatu i ki na tula o whahinga mea awhana na wanga o fuaki.
Pe stādāi na na watu kia te ia, ai ngā he mea ofa koe koula. He koe tu ia, moe lai pena, teu ene pekia, pia moe mula, he koe tau rai ki lahi ia. Pēku mahalo be, koe hātu i heni, e makatu unga, e makakoloa koe ia, nā nau fuaki. Pe whatatau ke lea sani o e ahau koe ni. Ko toi ka kau tomu a he mo ni ani i he whekomi ki he pepe koe kau maki. I kai ke ngata i, pe toki he whaka au furi ai pia he alota ia. Pe ko toi o pehebe ai he ai karistiane he Christmasi. He kona maoni o ku i kai ko katoanga whakawhiawhia. O whakawhetongi mea ofa. Ko katoanga ke tau whakawhiawhia i ai i ha hula hula pe ko katoanga ke tau whakawhiawhia i ha pati. Ka kona maoni ko uhinga ko eni o alo i ko katoanga whakawhiawhia o iloi o misa ia mo toi whakafo o e tau kovinani te pia mo tua. Pia mo toi whakafo o tau wā tauhi. Mo whakamalo ia ai otua, pa ke whakaha i lewa i he kamataanga e tau whauatu ke tau whau. Hamo ui. Whau ia kalaisi. Paka tue koe ka inga koe whapuripuri ia a hono kumi o e hala ki tui o kakaisi. Koe whapuripuri ia o e alo i. I e tau whau koe ni. He kai ke tau mak watu ia ke Jerusalema pia mohono fuu koloa masani ai poto. A kakai mak lunga i o e ngai tamua. Whakapoto. Kai pehe he kake mak ui ngai pilamita. Pa ngai fuu masani o fuu koloni. Kakai mak ua kalaisi. E mak ubea ki Peteri Ema. Tala mai koe kola tuku uta mo tuku hausia. Mo aianga kai o manu. Koe whakailonga ia o loto, la vea, loto, mawhesi, aki mui. Koe uhinga ia o alui. Ia stapu hana wā, o lava ke tau whakatonga i heni, koe halafu o mo li liufu o ke ma ui a kaumaki. Stapu laki, ne nau whananga atu i hala o kumotua. Moha whakakaukau whakangatangata pe. Moha whakakaukau i kaike i ai hata mua. Ta i stapu hana wā, i e nau ilo i ai tamaa. Ne nau fōu i hala au fōu. Ko hala au fōu mo ririu fōu o e moui. Ki e kaumaki. I e vesi hono hi wā. Pea nau alu pea wakai koe whetu o nā nau mamata i e patu hahake. Nā e alu mo mua i a teke nau tōru o au ki e patu na i ai tamasi i. Pea tu me ai i o lunga. Talamai hene nā mui ki he tataki ai whetu. E whamatala koe nā mātiu o hāme ngai tō o ngā mo ui ai kaumaki. I he nau mau ai whainhina o whetu. O ku nau whaka hāmai ka te tau tōru ha tō o ngā mo ui whakatisai pare. Koe mo ui whakatisai pare koe mui kakatu. Koe whaka ata e tau mo ui ke walokia ki tau tolu. He nā e walokia ki nau tolu i ha misi ke oua te nau toi whoki ki ai alota. Pea ne nau alu ki o nau whanua i ha hala fo o. Whewea mo ui a hakoe ni.
Ke ngā ue ala mare mano ni ke walokia ho mo ui. Ke tuunga o tisai pare. Ke fau ai, ke mau ha mo ui fo au i a kalaisi. Pea koe mo ui fo au koe a kalaisi. Ko pau, ke mui mui ka kato ki he toka te rine mo e lao o mui mui. Ua ki, ko si aki ho ki ta. Ua, mui mui ka kato tai whewia ke eiki. Tolu, ko e whai e whina ngalo po e fua e kolosi. Pea i he whakahanga e heo atua mo walokia ke ka makene ai whekauni. Koe mea pena na wrak whai koe tui ki ai. Koe tari o sisu koe taimi o walokia ki tau tolu he lau maari o e atua. Koe wrak stepu koe tau tui ki ai. Pea nā mui mui ki ai. Tala mai, pea mui mui ki he tataki ai whetu. Pea leo e nau toonga moui me komi ki ha tui i a palasi. Ka koe whekomi ki ha tui he ai anga kai koe foi whei lau monia. Pea koe mui mui me whekomi ki ha tui o ku ai. Pea alo i he ai anga kai koe whau e hala whau. Ka te awang mawinga apito ai whetu he nāne tataki ki nau tolu. He kua stala mai pe si su koi e pe koi hala ia, koi e pe koi moani, koi e pe koi maui. Pe kuhanga he whetu o whamatala i mai, ai whakawhetonga o tala mai e si su te alu, pa te uhanga o tuku mai ha whakawhetongi. Koe lau maare manoni. Koe whakawhetongi a o kalaisi he mamani koe ni, pea kuna whai ngā au whakatāpe ki nā ua pea mo sisu. He o whakatai pepe a whetu u ki a sisu kalaisi, koe whetu u ngingi lai, koe whetu u ia o pongi pongi. Tala mai, e whakahawa heua whesua walu, pea te toko ki a te ea a whetu u pongi pongi. Ko sisu ia. Pea matamata koe uhinga mahino pe ia, o whetu o koe ni. Koe whetu o pongi pongi, kena ta taki ai kaumaki he koe ngāwe ko toa bea lau mari manoni. Ko ana ta taki ki tau tolu ki a sisu, he lolotonga o e tau whanonga i a māma koe ni. Koe ngāwe a lau mari manoni, ke whakahaka te ki tau tolu, o ku taha be ai hala, o ku taha be ai moni, pe ku taha be ai moni. Tala mai vese honflu. Pea he nā mamata ki e whetu. Nā nau whia i ha fu o whia lahi au pito, au pito. Koe mua ui fo au e whakae a i he whia i he eiki. He nā nau whakaha i kotoa a ngahi mo ani mea ko e ni. He nā wau ki he whetu u. Nā e whakahino ki ai ki nau tolu. Ki he wheitu u ko ia. Nā iai a klaisi. Tala mai, he vesi, koe uluaki mea nā nau whai. Koe fu o whia au pito. Ko ha uluaki whakailonga ea o taha koe ne mau a sisu klaisi. Tupu me hene mui mui ka kato ki e tataki ai whetu u. Isa. Ai whetu u ngingila koe lau maare maani o ni he koe whetu u. Oi fu o whia. He koe whetu u oi whia mo whia au pito. Koe whahenga whia koe ni au koe ke te mau ia ha whunga. Ka ko mau pēa he tau mātā ki eki. Mo tau ilo ia sisu. Pea ko lawe whakatealo sia ki ai koe whia koe ni, koe whia i he eiki.
Fia i he eiki pe koe haho na uhinga. Uhinga ko e tau mau pe mo ilo i ai feitu hono ta taki ki tau tolu he feitu ngingi la ki ai o tau ilo i ai asisu klaisi. Pe tau mau lewa ai nau o e eiki. Pe hoko lewa ai nau o e eiki ke ne hanga whakafuok e tau mo ui mo mold e tau mo ui ki ai. Pea oku whakamotolo mo whakafuok ki ai e tau mo ui tako i o la. Koe fia i e fuu fia au pito. Koe fia i e eiki o ko kehe e mea toi fia. He ta whaalau koe ngahi whakakaekai koe kona apea pe ngai tau olunga mo ngai kātuanga whakalotu. Koe fia i e eiki. Ka paura wa ku halau tau lau maari e. Pe au tau hui lewa ki tau tolu e a koe whi auhi mo e whesia so whaki. Pe au whamone ni a ngā taimi hoko ai hangahi ke mo hangahi. Mo veu. Mo ngai whamaulau he hiri ange ha tau ngahi kātuanga whalo. He koe fia pēia i he tangata. Koe fia i he eiki o ku wea mai ai pe ai ofa, ai whaakataki, mo e fua lau maari. He koe fia i he eiki, ki he kaumaki, kai pehe, ki he kau karistiane ko toa pe, o ku nau whamanatua ai alo i. Ko e tau fuaki e tau mea ofa ki a taha o ku si i hefo i ate ki tau tolu. Pe ko fia i he eiki ko ha loto o ku hoi. Mo veke ke fuaki o hange e beko i ena e whai. E klaisi e kolosi. Ko fia i he eiki. Vesta ta au tala mai. Pea i he nau hoki he whare. Nā nau mamata ki a tamasi i. Na e i he ene whai. I nā watu ki he wheitu u. Oku alo i ai ai tama. Ne nau tomu a fia be te eki ke nau mamata ki tama. Koe no tama vestata, pia i he nau hoki he whare. Mauinga. He koe hoki he whare, koe alu ki loto whare, koe whaka ilonga o fia mo e neka, mo e fō fia he eiki. He mau o e pepe fō. Whatongai nei kai te nau ilo pe ai wheitu pia tu wai pe tua. Mo fia ai pe i kai. Koutou koe lahi ngā ia o e mea koe tau hinga. Koe tu upe me tua o sio ki loto whare. He koe tau ilo i pe oku i whare ai mo o ni pa mo e pe fōu. Ka tau nofo takai holo pe i tua whare. Paka no ai mahi no o kui a koe tua whare. Paka na tūla o e tua whare. Koe anga hala. Koe nofo i tua pa koe tua whare. Koe nofo i tua o tau kei a tāpe ki tau tolu ia. Ke ngai mea ke kehe mo ahi koe a o mamani. Pe aku kei toa kei ai pe ai hori a o mata. Lauka o e mo ui, whakatoria i o kakano. Taka nau o loto whare. Aku taha pe a koloa o tau sio ki ai. Koe pepe fo. Koe tui o kakai siu. Peka tāpua ki a e hoki whare. Ne kakangata pe e nau ilo i pe nau fia i he eiki. Kana nau pore i ai mo ui ke nau hō ki whare ko ilo. Peka mea ana nau whatonga i ne nau ilo i ai tamasi i. Oku i e ne whae. Ko mere. Oku tau ilo i a si su ka inga i e tau whakawhia ngai.
Te tau ilo ai pe mo mere mo no whatongia, koe tauhi ki e pepe. Mahuinga pito si whatongia mere, ko hakonaki ki ate ki tau tolu whekau aki, mo tau ngahi ngafa ki siasi o e tua. O kui ai ho whatongia, o kui ai ho whatongia ki e ngāwe a eiki. Hei kai te tau whaiwhekau kotoa pe, hei kai te tau setuata kotoa pe. Ka koho tau whatongia au tala mai apostol ko paula, koe kaunga ngāwe ki tau tolu. Pea moe eiki. Kia tauhi a no whare no whanga, kai pēr whoki ki enenu, ki ono ngoweanga. Ko tāpua ki a mere. He ko tāpua ki a o e taulo tū, he tau ilo i ai ho tau ngai ngafa, ngai whatongia to tonu ke whai, ke sisu, ke vare tapuni. O hangebe ko tau tama a mere ki hene tama. Pea pehebe e tau mahu inga ia, hono whai ho tau ngai whatongia ke siasi. O hinga peko e tau ofa, ia sisu klaisi. Ia vasta ata hau toi, o mai ka te tau tolu ai e te fto i poe ni koe ni. I ka ngata pe nau ilo i. Nā nau hoki whare, tala mai heni. Nā nau whakatoma pe e o nau huki a te ia. Ko e rea whakatoma pe e rea mauhinga. Ko stepu e le hoko kia e kau maki, i he nau ilo i pe nau mamata ki e pepe, nā nau hoki whare, pe nau whakatoma pe e o huki a te ia. Peko pāu koe kau maki, koe kau poto, koe haatui, koe kakai mau mea. Ka whamatala he e nau whakatoma pe e, ai mahu inga mo uhinga kiate ki nau dolu, ai pepe fōini. Peko whahape e ai ngai mea ofa, na nau whaki, ana tula mahu inga mo lang ia o e pepe, koe whaki ka kato e le reitaha. Te whakawhotunga o nau ngai mea wha. Mawenga o e rea whakatoma pe. O ki kai kua whahinga tangutu whakanisi a o te toi whakasio, ha wheitu le rei mo whiunga ke te tangutu ai, ka koe whakatoma pe e ko e te ilo i pe a kalaisi. Kua whahinga tangutu, whahinga wheitu upe koe koloa pe haturiki ke te whakataane pe whaite atuai. Ki whai hoto tāpoki. Peko hānu hinga o whia mauai ke tau whakatoma pe e ai ki eiki. I he loto kula vea, he loto kuma whesi. Lea mawinga ia, o ngā wea ke sisu e lea whakatoma pe e. Tala noa kea mere mo maa tā, ko mea ne lave ke a sisu, fia lahi e mea pe taha ne kore e mere, ko ene whakatoma pe, ko e whahe te atu, ko e whanongo ke sisu. He ko e whakatoma pe e, ko a whahenga mamalu o e toko taha, o tuunga ai a e tau lotu ki ai. Ko e apasia ki a toko taha, o ko maalunga i a te tau tolu. He whamatala e whakatoma pe e, ai mo ui whakavaivai, ai tukulolo, ai mo ui honga ia, pe mo whakapapa mo oni, ai mo ui ko ilo i kita e kita. Peka mahawe ngai mai langi o i pepe fo o kuini. Peka makatu o ngai ai tau whakamtoma pe e, he kutau ilo i ko i pepe fo o kuini, ko i to i o ngai tui. Ko i arefa pe a moi o meka. Ko i kamataanga pe a moi ngataanga. Ki e kaumaki, ko i hāhake ki nau tolu, moho nau poto, mo i ki koloa o nau mau, mo i mawhai mo i langi o nau mau,
Ko fe hui, he ko hai a to koloa ia, e laka hake ne koloa ia sisu o ku ana au invesi. He ko hai a to e mawhai e tu hake ki e fu mafi, mo e mafi o kalaisi. He ko hai a to e pato e hulu atu i e mama moni ke sisu. He ko hai hato e lang e hulu hake i he kolorea o e o tua. Pe hange pēr koe talaloto mo ui ai puna ke he himi whangea wana tolu. Oku lea ai langi ia. O whakaha ai nau ia o tua langi. O kwa i he whe māmeni te hono ulunga ngā furipe he poto mo e mafi. Pe aku rea whakaha ai aho ia he tala fia ko ela o ku aton nai ia niu whakasisi. A ngai po kamo ke whainu hino. He ko ela. Patai liu. O hanga he rea whatoma pe o mai ai kuna i o tau kita. Pero pate tau taktaha i lo i pe e kita. Pe matang maaria e tau wholau ko toa he waka i e tau whauni. He koto i o topu pe e tau wha he koe whihopo kaki holo he si a kareke. He kui kai koe whakatoma pe a ngatai. Ka koe tamu au e nau whakatoma pe koe hoke pe whou. Pe koe kuanga moe hola e nau hoke pe whou. Koe whou. Ia halau whou. Koe whailonga e whakatoma pe koe tukulolo kato. He kuhanga he tau whakatoma pe o whakamatala ko hai ki tau tolu. Ko hai au. I kai ke ia i hake ke he o tangata o ane whi, o tangata o a koe ni, mo tangata pongpongi ko anga hala kotoa pe. Pe ko hai o tau whakatoma pe e ki ai. O tau whakatoma pe e ki a toko taha o ku maalunga mo langlang ia te tau tolu, ko toko taha o ku maoni ko sisu. Pako tō ka pōre ka te tau tolu ki tau wha osia ke tau koe ni. Ke tau kamata e tau whakawhea ngai lotu ki o tau o tua aki hangai mo ui kua osi whakawaiwai ki o tua. He koe loto ku lavea, koe loto mo fesfesi, koe loto i au tō kai e o tua. Pawhitai lahi ki e ki. Pe koe ngai taonga mo ui a kui, koe hala fo ou, me he pepe fo ou. O tau hako koe ka kai, ke toi whaka mo ui mai ai halanga o kau makini, o i kai koe taimio e nau komi kia sisu. Ka koe whakakoloa e nau ilo i pia nau hōke tama, nau hōke whare o whakatoma pe. Pe koe nau whaki mea sisu, koe whoki a halau fo. Pako tō e koe mahu inga o e alo i whakasenga e tau koe ni koe tau heki me nofo selo sare mā. Tau heki ke tuku o tau pe te re mā, i o aki tau tolu na e nofo. E maui matua ke tau whau atu i a maui o whau. Pake tau hifu atu ki he tuku o tau ngai kau ngāpi, o whiahi mo ki nau tolu. Kau ngā mamahi mo ki nau tolu. Whetokone aki mo ngā whakataha mo ki nau tolu. He ka whakailonga ia o tau whaou ma mo ui o whaou mo e hala whaou. Mo e mo ui whaou i o kalaisi. Koe vare tapu koe ni a sisu. Nei kai ke hoko mai a ke kumi haane kau se vaniti. Ka kona maoni, nā ne lotu le lei pe ia ke ne hoko.
e ia ko se whaniti, kono loto ia. Ke whakahai maani ai whahai tau o epifani. Whahai tau o tukulola maani mo e tau whamana tua ai aloi. Pia ke haa sisu e ngai tūkunga ke pe o e maui. I ka ngata pe o tau family mo ngawe anga mo siasi. Mo e pure anga mo tau ngai ka ngapi. Pia ka mahuenga ia o e aloi ko e tau mui mui tu. Ki e tataki mo e holo holo mai ai whetu ungingila ko sisu klaisi. Pia ke tau fo watu ai ha hala fo o. E tau fo o ko e ni. Me whakasenga e tau ko e ni. Pia ke hala fo o ia ke mau ai kalau ni. Pia ke kalau ni ko ia ko e moi tangata. Talamai he himi ni mange au whataha vestolu. Ke iate ki tau tolu ai melin ai eiki. Pia ke whai aki ia e tau tauki ki o tau eiki. E whakasenga e tau koe ni mo tau fo. Kalau lahi mo u huawha e iai e ai ki ai. Te unga katoa e ngai pureanga e ai ki ai. Pia e tali liu a hano hau o ona ai koe ni pia mo i kahau. O whakatapu kina mo toki he eiki. Pia ke mo maua Christmasi, fefia, mo tau fo manu ia. Pia ke tau whakamu ia. Ke tau ilo ia klaisi mo osi e katoanga o e aloi. Pia ke tau fo watu e tau fo ia hala fo. O whalai atu. Tapu kina mo tolo. Amen.